Архив аваллӑхпа паянхи куна ҫыхӑнтаракан вырӑн. Халӑх кун-ҫулӗн управҫинче туса ирттерекен кулленхи ӗҫсене Чӑваш Енре пурӑнакансем «Архиври каҫ» акцие хутшӑнса курма пултарчӗҫ. Кӑҫал ӑна республикӑри архив тытӑмӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул, Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалланӑ. Архиври каҫ акци ытти чухне курайманнине сӑнама, пӗлменнине тӗпчеме май парать. Ӑна Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗнче «Помнить, хранить, служить» тӗп шухӑшпа йӗркелерӗҫ. Астӑвӑма упракансем хӑйсен ӗҫ хатӗрӗсемпе паллаштарчӗҫ, кулленех пурнӑҫлакан тивӗҫсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Аслӑ ӑру ҫыннисем вара совет тапхӑрне халалланӑ куравсене хутшӑнса ачалӑхпа ҫыхӑннӑ самантсен аса илӳ ҫӑмхине сӳтме те пултарчӗҫ. Архивра час-час пулатпӑр. Кунта эпӗ хам, хам ҫак кунсенче кӑна ҫак уйӑхран те тӑваттӑмӗш хут килетӗп. Питӗ тыткӑнлать ҫак архив. Эп хам ӗҫлекен Шупашкарти 33-мӗш шкулти пӗрремӗш сентябрьте пӗлӳ кунӗ пулнӑ фотокарточкӑна куртӑм. Тахҫанхи хальхи мар. Ҫӗнӗ технологисен ӗмӗрӗ архив ӗҫне те улшӑнусем кӗртнӗ. Пӗр-пӗр документа шыраса тупас пулсан малтан ятарласа архива килмелле пулнӑ пулсан, халӗ вара компьютер е телефон хатӗрӗсемпе усӑ курса ыйтӑва татса пама пулать. Ҫак 2022-мӗш ҫул результачӗсемпе пӑхсан, отчечӗпе пӑхсан, 250 пин ытла ҫын усӑ курнӑ ҫак майпа. Малалла тата ӗнтӗ тӑрӑшса ӗҫлесшӗн. Ҫак документсене пурне те халь пирӗн ӗнтӗ эпир ҫавсен документсен списокӗсем, мӗнле документсем пурри ҫинчен опись тетпӗр ӗнтӗ, ҫавсене вырнаҫтарнӑ. А малашне ӗнтӗ эпир документсене те ҫакӑн пек цифра майӗпе усӑ курма туса парасшӑн. Ытти чухне хӑнасемшӗн хупӑ пӳлӗмсем те хальхинче уҫӑлаҫҫӗ-ҫке. Куракансене кӑсӑклантарма ӑсталӑх лаҫҫисем йӗркеленӗ. Йӑх-несӗл историне мӗнрен шырама пуҫламалла, епле майпа справка илмелле – ҫак тата ытти кӑсӑклӑ ыйту та хӑйӗн хуравне тупрӗ. Ҫак ӑсталӑх лаҫҫинче вара авалхи документсене упраса хӑварма вӗрентеҫҫӗ. Чи малтанах ҫирӗм илсе лайӑх ҫеҫ сӗрмелле. Ӗҫӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ хатӗр. Халӗ эпӗ ӑна типӗтме хуратӑп. Каярах вара архив ӗҫченӗсем ҫакӑн пек кӗнекене пӗрлештереҫҫӗ ӑна. Архивра упранакан япаласем хамӑрӑн историйӗн, литературӑн, ӳнерӗн, сӑмахлӑхӑн тӗрлӗ вӑрттӑнлӑхне уҫма пулӑшаҫҫӗ тесе шухӑшлать Атнер Хусанкай публицист. Ҫакнашкал акцисене вӑл тӑтӑшах хутшӑнма тӑрӑшать. Ман килте хамӑн тӑват архив. Аннен, атте Петӗр Хусанкайӑн тата хамӑн пуҫтарӑннӑ япаласем. Геннадий Айхин, чӑваш халӑх поэзийӗн тоже хӑш-пӗр япаласем пур манра. Вот вӗсене куда пама хатӗрлетӗп. Архиври каҫ акцие хутшӑнакансем пуласлӑха ҫыру та ҫырчӗҫ. Хастарсен шухӑшӗсене 2035-мӗш ҫулта уҫӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем хӑйсем сисмесӗрех историне кӗрсе юлчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Зотиков, Бахтияр Велеев, Игорь Зверев.